Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning March ta praw 4 ya, Hkru ta 17 rum hpang shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan Kalat Kung gaw March ta 4 ya shani Sit Commission a laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, mung shawa hkra hkala ai lam nga ai chye lu ai. Shani hkying 1 manit 45 PM aten hta Sit Commission kawn kap dat ai sanat kaba si hkrat kapaw ai majaw, asak 13 ning Shadang Nrun Hkung Lat, asak 15 ning Maran Awng Myu, asak 28 ning Nrun Ja Mai hte asak 76 ning Banglang Ja Hpa ni hkra hkala hkrum ai lam chye lu ai. Hpakan ginra hta lai wa sai shaning kaw na Sit Commission ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni laja lana gasat wa ai rai nna, ya aten du hkra matut manoi gasat poi byin nga ai lam mung chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat 3 tapa Manmaw hpyen man hte KIA masat 5 tapa Taptung 3 ginra Waimaw hpyen man de Sit Commission hpyen hpung ni laknak kaba ni gap bang ding yang galaw nhtawm, jahte tam ai lam galaw nga ai hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Manmaw hpyen man kata masat 1 lahta tsang jawng hte Kan U hpunggi jawng ni hta dap shara hkrat nga ai Sit Commission hpyen hpung ni gaw KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai Kan Du Lawk, Singgung, Bahadi Lawk de laknak kaba ni gap bang ai lam hpe March ta praw kaw nna galaw nga ai re. Namhpa, Tamai Lung dat kasu jawng mayan de mung jet fighter hte bawm jahkrat gasat ai lam, drone hte kap gasat ai lam mung ding yang galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Sit Commission hpyen hpung ni gaw KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni nga ai Han Te Lawk de mung hpyen n-gun hte htu shadu hting masat lung wa ai majaw, KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni ninghkap gasat ai lam galaw ai re hpe mung chye lu ai. Sit Commission ni gaw Manmaw Deng 3 de mung Khalaya 236, Sakhakha 21 dap ni kawn 120 mama, 81 mama, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni hte ding yang gap bang ai lam galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. KIA masat 5 tapa, Taptung 3 ginra Waimaw hpyen man, Maina Manpya Bum kaw dap jung shara jahkrat nga ai Sit Commission hpyen hpung ni kawn KIA ni nga ai shara, Wak Bum mayan hte Myen Hka mayan de 120 mama, 81 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni gap bang ai lam hpe March ta praw kaw nna ding yang galaw nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Ya aten Manmaw hpyen man hte Waimaw hpyen man de Sit Commission hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam mung sagawn chye lu ai. Mandalay Kyaukpadaung ginra kata hpyen n-gun htu jat nga ai Sit Commission ni kawn ginra mung shawa ni a dum nta 70 jan hpe wan na jahten kau ya ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Tanintharyi Thayetchaung ginra kata Sit Commission hte ginra makawp hpyen hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Sit Commission hpyen hpung ni kawn Sagaing ginra Walet ginra kata na mung shawa dum nta nkau hpe wan na jahten kau ya ai lam chye lu ai. Magway ginra Aunglan mare kata gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Sit Commission kaw nna mung shawa nga ai shara de laknak kaba kap bang ai majaw, mung shawa 3000 jan hprawng koi yen nga ra ai lam mung nga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.